Kardom don marli. Non hejong Karbi Anglong along Rahul Gandhi kevang ahut Karbi Anglong arat aphan isi lamchak kepi tekang. Halabangso alamchak kepi tekang pen Karbi Anglong arat atum aning arong pikpik lapen aning cheparong pikpik ilitum thekdam. Lapen halabangso amei along alangli lamchak pi tekanglo. Non labangso election alongsi Congress haiponlo pulote Karbi Anglong arat akar-i ke nangpachun pivekpo mate Hemprek abang nangpachun pivekpo pusi alangli ningje tekanglo. Halabangso aning kaningje tekang pen karjulong pen rat atum aning cheparong pikpik ilitum thekdamlo. Lapen ke halabangso amei along ilitum kachinghon nei J I Kathar sar sitame parno dunlo. Lapen ke Roton Engti sar sitame parno dunlo. Halabangso kaparno pen ilitum kethekdam long ateng pulote lahelo rat atum isi karju do. Karbi Anglong along Narendra Modi mate Amit Shah kevang ahut kopi apotsi non dobom asorkar atum mate rat kachari asong atum pon ningje dun haihedet ke, mate CEM Tuliram Ronghang pulo ningje dun haihedet ke, labangso alam abang non malom chethangpik hangjang, nanglitum sitame thekdam longlo. Non la Rahul Gandhi kevang ahut J I Kathar sar lapen ke Roton sar parno dunlo. Halabangso kaparno dun pen ilitum aphan ahok ahak alangli nangpipo ma, lapen ke longvekpo ma? Karbi Anglong arat ke aning chethe pikpiklo. Lake nanglitum sitame theklonglo. Non election ahut pusitame theklonglo ke di, Facebook along puno, YouTube along puno. Labangso alam le tokte pulote hedi thek theklongle. Anuttin a Facebook along te di tokthiplo. Labangso alamsi hin hin lam chepangja. Lalo isi ilitum ke, rat atum ke arju nangkoklo. An arleng kethe kevang, kethe keding kevang ahut kopi apotsi ethe ta alanglitum ningje dundedetlo. Kechak abang ke ahir dopikpik Karbi Anglong arat aphan. Chakpik, chak-o tema. Thekdun longle itum sitame di, non aphansi haiponlo pu lason ta longpo, lason ta longpo, la ta plengponpo, lapu ta plengponpo, chakponpikpik. Halabangso kechak abang alanglitum kopi apotsi chepaplengponpedet ma, labang ke chinidamdedetlo. Lapen ahok lama, lapu Rahul Gandhi alangli kaningje tekang alam ta. Ahok lama, nangpapleng pivek ma? Karbi Anglong arat ke aning chethe pikpiklo. Anuttin ta aning arong pikpiklo. Mate kedamtang Assam aning parong nak pu ma? Lake mo aporsi ilitum aphan nangthanpo, lake aporlo. Lasi Hemprek amen pen alanglitum ilitum aphan rong aso aphan nangchongthui pikpik asonsi theklonglo. Mate nangchongthui-idet asonsi theklonglo. Rat atum ke inut bak jongsi jumesen alam kethanlo pote halabangso alamsi ardi kepidun. Lake nanglitum chinilo alamlo. Lapen ke non election apor ahut ke nanglitum ta theklonglo mati di. Amethang aparty chepahaidetji aphan ke kai theklongle amonit sitame itum theklongpo. Kai ningje haihe alam pusitame ningje abang dopo lapuson apor ahut ke. Athe kopi apotsi ningje haidet ma pulote ningje nangkok ma, mate ningjedetlo ma, pusi ningcheklang nangkoklo ma pulote amethang aparty ke chepahai nangkokji mati di. Kali ma kalang? Amethang aparty ke chepahai nangvekji ke ajat abidi pen pusitame. Alanglitum amethang aparty chepahaiji aphan bidi krehini tame alangtum klemji. Kai ningje haihe alam tame ningje haidetji. Neli pen puponlo mati di. Jo, lahelo. Lasi ahok ahak non election abang pahaiponsi alangli ilitum aphan nangpivekpo ma? Lake ilitum aphan mo aporsi nangthanpo. Lalo. Lapen ke lapu amuhet neli pulo BJP atum pusitame, alanglitum pusitame, kaita la amei meeting along Orunodoi apoisa alamsi alanglitum thanponver ti. Alongtin a-meeting, alongtin amei le do sitame labangso apoisa alam alanglitum thanponver titi. Poisa pidet pole ining ke-oi dam kali, pinangpo, kedukdet atumsi ke-ong dam mati Karbi Anglong le pinangpo. Sitame poisa la kerap ta pinangpo, lapen ke hala Karbi Anglong akemang kopilo ma, rat aphan nangsi aning pangsamji pulote, lapuson akethe keding vang ahut sitame alangtum ningjedun jai nangji. Rat athengno along ano parjulong nangji, amek patheklong nangji. Anlo pulote hedi rat atum ke aning chethe pikpik. Nanglitum ta theklonglo mati di. Rat atum ke inut bak jongsi lam jumesen kaningjelo, ma lamchak jumesen nangkepilo pote, halabangso amonit aphansi jong nam-e titi. Lalo. Lasi itum kachini nangji abang ke, non election ahut ke abangphu si kangvai nangji. Lason alam chak ke itum aphan abatai batailo. Nangpi tekang, anuttin abangphu, mate anuttin asong atum pu sitame nangpi tekang bomlo ilitum aphan. Sitame nangpapleng pipe. Mo apor si chinipo nangpapleng piji nangpapleng pipe abang non la Rahul Gandhi nangkachechak tekang alam abang ke. Non dobom atum aphan sitame neli kasorsa dam alam kali de. Ma pupu party aphan neli kasupport alam kali. Alanglitum mei meeting along kali kaita la Orunodoi, Orunodoi, Orunodoi. Labangso apoisa alam si ningje be. Kaprek alam alanglitum ningje ponpedet titi. Development lapen Orunodoi. Karbi Anglong arat akar-i ke Hemprek si kar-i. Development ar-e aphan le ar-ilo lata. Sitame kar-i nei ke Hemprek helo. Halabangso akar-i abang nanglitum papleng piserak asonte rat atum nanglitum aphan arnam nanghok pameji. Nanglitum aphan. Nangtum chomatha tha. Cho. Lapen ke, lapu Rahul Gandhi dam-et ahut pusitame Himanta Biswa Sarma sitame ningje ponlo. Hemprek ke Karbi Anglong along ke non la Tuliram Ronghang dobom ahut si nangpi ponpo pu alangli ningje pon. Ahok ma? Lapu ta ningjelo, pu party ta ningjelo, pu party ta ningjelo. Si ahok lo ma don marli atum? Komatlo nangkepipo? Ilitum aphan mo apor si nangthan pon. Lasi Karbi Anglong arat aphan ko-an si kapamanghupo mate ko-an si kachongthui detpo. Chongthui thu-ong, kapamanghu thu-onglo pulote hedi, aphong ong thu-onglo pu di, rat atum aning nangke-oilo pulote hedi, mo ke madu party ha pusitame aning nangke-oilo pute nang-oi pameji. Lasi rat atum aphan si chepahai nonji, aning chepa-oi-eji pulote rat akar-i abang pachun pisrarak si keme. Kedamtang apor pusitame damtanglo lake non hetlo. La Kheroni along, VGR alongle kachesong ho pusitame rat atum masi thorpaklo. Sitame jo, inghum humni hem thare dam phri phri ma pangsamrilo. Laso apot sitame rat atum aning ke-oi do. Mate isi aning ke-oi thekdung do. Halabangso asai akeklem pusitame aning ingsam nangvele. Lasi non ephoi a-election ke neli kaita hang kong di prekpik. Mo apor si nangthanpo, komatsi kehaiji ma kehaihe ma lake. Pupu chetorko isai si dam thek among. Kali atum neli pupu party aphan neli abe kedun kali, neli pu a-party aphan ta abedunde, pu party aphan ta abedunde. Athe neli kaningje dam nanglitum ta nangchinilo. Karbi Anglong arat akar-i kopilo ma pote lahelo ilitum Hemprek helo mati di lasi. Komane abangphu jongsi Hemprek alam nangkaningjelo pote halabangso abangphu aphan tame ning chethedun pikpik. Nangtum sitame theklonglo. Lahelo. Lasi ilitum kamunthi am nangji abang ke lahelo. Kadokave arat achari asong atum pusitame Hemprek amen abang ke ilitum Karbi Anglong arat atum aphan nangpamanghuri lapen nangchongthuiri. Hai nanglitum aphan nangkachetoidun mate arleng kethe nangpaman Karbi Anglong arat atum ke Hemprek longji muni pusi kaiketa alanglitum aning matha. Lasi halabangso kemang abang madu asong le nangpapleng pita chot. Lake thangta alam ase ave. Labangso akar-i sing papleng pilo pute Karbi Anglong arat ke BJP pupe, Congress pupe, APHLC pupe, madu asong aphanta, lapu asong, lapu asong pupe. Halabangso amonit aphan pangtheksi alangli aphan si pahaiji. Mo mo sitame kechini lor alam.